カナダトラック、最初のトラックは、ギャビーさんの、Adapt or be disrupt creating an outcome-driven organization です。よろしくお願いします。Okay, Gabi, let's start. Ohayou gozaimasu. Hajimemashite, Gabi desu. Nihongo ga skoshi wakarimasu. So, eigo ga. I'm very happy to be back in Japan, but you should change the weather for me. あと日本に戻ってこれて嬉しいんですけど、天気を変えてくれるともっと嬉しいです。And we have surprise guest, Ricardo Mariti is coming to us from Florida. And we're going to be talking about how we can create better organizations for the future. はい、日本に戻ってこれて、今日はですね、バーチャルになったので、フロリダからリカードさんにも来てもらってます。そこで、どうやって、アウトカムに駆動される組織を作る、より良い組織を作るかっていう話をしていこうというふうに思います。So, we live in really interesting times. 今すごい面白い時代に生きてますね、私たちはね。はい。When I first put these pictures together, it was a year ago. このスライドを準備したのは1年ぐらい前だったんですけど、And at that time, I live in Portugal, and the Ukrainian war just started. And so we used outcome delivery to create a new charity to get medical aid to Ukraine. で、1年ほど前、このスライドを作った時は、ちょうどその、ロシアのウクライナ侵攻が始まった頃で、その時はそのメビウスというやり方を使って、ウクライナ向けの、チャリティーな物資を集めて送るという活動をやっていました。Yeah, and when you think of all the things we've been through in the past year, it's crazy, right? Even worse climate change, probably different pandemics, lots and lots of change. で、このたった1年の間なんですけど、戦争があったり、パンデミックはそのまま収まらなかったり、気候変動は続いてっていうとかでものすごい、言ってみればクレイジーな時代になっています。And if you look at this picture, I think it's really funny because the AI a year ago, it was like, oh, it's coming, but it's not such a big change. Whereas, yeah, look where we are today. で、これ1年前にこの絵を描いたときは見ればわかると思うんですけど、AI がこんなに今大きくなるとは分かってなかったんですよね。いろんなある新技術の一つに過ぎなかったんですけど、今、どこもかしくもAI に浮かれているっていう状態になっています。And so there are a lot of, opportunities. For example, one company I work with, they use drones. They're an insurance company, which you think's quite boring. で、いろんな技術を使う可能性というのはたくさん広がっていて、クライアントの一つに保険会社があって、つまんないお仕事だと思うんですが、実は今ドローンを使って、新しいことをやろうというのを始めています。So they do something where if there's a big climate change, like a flood, earthquake, they do this, what they call, I don't know, it'll be difficult, parametric insurance. So they send out drones to see where the flood or event is, and that triggers the insurance being paid automatically. So they know people don't have to wait months and months. So companies are really adapting to technology. で、損害保険会社の場合なんですけど、例えば、洪水なんかがあったときに、その会社はドローンを飛ばして、加入者の建物がどんなダメージを受けたかを調べて、実際にその保険料請求が来る前に、保険会社としては支払われるようにする。こんなことができないかっていうのを実験しています。So you may have seen this slide. It's really interesting. For the Fortune 500 companies, back in early 1950s, their lifespan was 75 years, and they're predicting by 2027, it's 12 years. So 50% of the companies since 2000 no longer exist on that Fortune 500.
で、フォーチュン500、世界の大企業の、トップ500リストっていうのがあるんですけど、昔はですね、出来上がった頃、75年ぐらいそのリストには入れたんですが、今、現時点、2000年以降ですね、フォーチュン500にいた企業の 52% はもうすでに存在していない。で、2027年頃には、フォーチュン500のリストに含まれる期間は、12年ぐらいになるだろうというふうに予測されています。So we must innovate. It's no longer a choice. If we don't change enough, then we lose jobs. We're out of business. で、これから見ると分かるとおり、イノベーションできたらいいねってオプションの話ではなく、生き残るためにはイノベーションをしないといけないという時代になってきたということです。So when I talk about innovation, we'll just talk about three types. One is what we call efficiency. So that is making, kind of doing your processes better. Then we have sustaining, maybe improving. Think of it, doing what you do better. And then disruptive and transforming, where we do new and different things. で、イノベーションといったとき、3つぐらいタイプがあると考えていて、1つはエフィシエンシー、効率を良くするためのイノベーションですね。より簡単な方法で、より自動化して、プロセスを変えてといった形です。で、もう一つは、継続的なイノベーションで、プロダクトの品質を、ずっと上げていく、少しずつずっと良くしていく、毎日増えていくということをやっています。で、最後が、破壊的、もしくは変革的と言われるところで、大きく仕事のやり方、会社のあり方を、変えてしまうような、イノベーションのことを言います。Oh, so the difference is, and Kira, you might as well just translate this, that you get a lot more return if you can do some transformative innovation. で、これが、継続的なイノベーションの話と、破壊的な、変革的なイノベーションのときに、どんなリターンがあるかということなんですが、普通は、継続的なことにより多くのリソースを割かなきゃいけないんですが、その変革的な大きく業況を変えるイノベーションっていうのは、ものすごいリターンが得られる可能性があるということを、この、図は示しています。So, if you think about companies, when they ask us to help them with innovation, they say, we want more innovation. Let's do a hackathon. Let's innovate more. Whereas I prefer to look at what prevents you from innovating. That's a better question. で、いろんな会社から、そのイノベーションを早くやりたい、もっとたくさんやりたい、ハッカソンやったらいいのか、そんな依頼を受けることがあるんですが、最初に聞きたいのはですね、どうやったらイノベーションたくさんできるかじゃなくて、今の会社、今の状況でイノベーションが起こるのを妨げているのは何だろうということです。So, these are the things that companies typically try. で、会社がよくやりそうなことをいくつか説明してみようと思います。So, they start trying to bring in agile, and the whole point is let's build more and build it fast. で、最初に会社がやろうとし始めるのは、いわゆるアジャイルというやり方で、アジャイルというやり方をやって、もっとたくさん早く作ろうということをやろうとします。Yeah, and we know that's not what agile should be, but this is what they think they're buying. で、ここのいる皆さん、そのアジャイルっていうのがそういうためのものじゃないって皆さん理解していると思うんですが、そう経験のない会社がアジャイルといったことは、こういったふうに捉えることが多いです。And if you do that, then we deliver a lot of features rapidly. で、いうわけで、今回、右側のループと言ってますが、こっち側で頑張ろうという人たちは、そのフィーチャー、機能をもっと早く届けるために頑張ろうとします。But if you don't understand the reason why and the purpose, でも、なんでそんな機能を作ってんの？なぜやるの？っていうのを理解してないと、you risk building the wrong thing faster. はい。で、適切じゃないものをものすごいスピードで作ってしまうっていう問題に陥ることになります。はい。Yeah, and we actually make the problem worse. You can riff on this, Kiro, but that's the thing. If we just build more and more, we actually create more chaos.
で、こうやって機能をたくさん作っていて、価値を届けようとしてるんですけど、実はそれが新たな問題を引き起こしてしまって、解決策をやろうというより問題をたくさん作ってしまうということになります。And then companies bring in things like design thinking, which is about let's build the right thing. で、これでいらないものをたくさん作ることに懲りた会社はですね、今度は、いや、これは、正しいもの、適切なものを作んなきゃいけないっていうんで、デザイン思考などを持ち込んでくることになります。And these, what we call left loop thinkers, they do deep discovery. で、こういう人たち、左側のループの人を考える人なんですけど、深い発見をしようというところに、時間を使います。Which is okay, but they get stuck in discovery. They spend too long trying to create the perfect plan. で、この人たちはですね、これもいい、これもあったらいい、やってるうちにまたいろいろな新しいことが気づいて、いつまで経っても何が良いかということがわからない。今、ひたすら探し続けるっていう状況になってしまいます。And so they get stuck also. It's your systems usually that actually prevent innovation. So we put all these impediments in place. So legal compliance, sign-offs, managerial approval. So everything just takes so long. で、この適切なものを見つけよう、探そうという活動の中に、プロセスコンプライアンス、法令遵守っていうのが混ざってくるんですね。で、いい声や見つけても、現状の制約とかをすべて満たしたものを見つけようとするために全然、作っても大丈夫と思うのが出てこないということになります。それはずっとリスクを避けることで、結果的に一番大きなリスクを招いていることになります。Yeah. So it's not just innovation, but anything. One of the biggest problems we have is with especially government, where if you do not follow the process, you get punished more, even if your product never makes it to the world, right? I bet you have the same thing here. いやで、日本の企業でもよく起こっていることだと思うんですけれど、そうやっていろんな規制を全部満たしたものしか出さないってやってるために、ものすごく時間がかかって、結局新しい製品は日の目を見る前、市場へ投入される前に殺されてしまうっていうのがよく起こります。So yeah, we forget about the customer. So you become an easy target for disruption. So companies look for companies that cannot change fast enough or innovate fast enough. で、顧客のことは見えなくなっちゃってるんですよね。そういう状態を続けていると、他の破壊的なイノベーションをやろうとする会社からすると、いいかもになってしまいます。So from a process standpoint, we need to do more discovery and delivery, but make sure that we do that fast enough. で、大事なことは、発見をする、ディスカバーということを、実際に作ってみる、デリバーっていうのを、両方やらなきゃいけないんですね。So, discover, decide, deliver. This is Mobius. で、これが私たちやっているメビウスっていうやり方の仕掛けで、適切なものを作る、適切にものを作る、両方うまく早くやろうということを助ける。So the biggest trend we have at the moment in Europe, America, is people are throwing out the really heavyweight, very prescriptive, big agile processes, and they want something very lightweight, but that they can use in a simple way. So the more complexity, the simple models tend to be better. で、ヨーロッパとか、アメリカで起こっていることは、アジャイルプロセスの中でも割と指示的な細かい複雑なものをやめてですね、またさらにシンプルなやつに戻ってきているっていう動きがあります。Yeah, and we tend to be using the essential parts, like real agile, trying to get back to what's simple, and there's no one right way that we can really have. Doesn't matter if it's Kanban, agile. It's more about people and how to develop that. And having outcomes. They tend to be the things that, at least where I'm from, the big companies are looking for.
で、大きな会社でもそうなんですけれど、いろんなやり方があって、細かいことがたくさん指示されている、アジャイルのプロセスだとか名前がついたものではなくて、人を中心として、なるべくちっちゃい人数で早くアウトカムを見て確かめるという、シンプルなやり方っていうのが、だんだん広がってきているように見えます。So we need to innovate our products and services while we innovate our organizations to get that balance. で、その意味においては、そのプロダクトやサービス、自分たちが作っているものをイノベートするのと同時に、自分たちの組織をイノベートする。これを両方やらなきゃいけないということになりNow the fun part. はい。というわけで、じゃあ、面白いパート、これから始まりますね。はい。So we're going to talk about a real world example because it's more fun and show you why we innovate. So I'm going to be joined by Ricardo to talk through this. で、実際の何が起こったかを見る方がはるかに楽しいので、今回、パンデミックで、ピボットした、危機的な状況でどんなイノベーションが起こったっていうのを、リカルドさんをお呼びして、説明をしてもらおうというふうに思います。And we don't usually innovate by choice. We innovate because something happens that makes us need to. で、実はイノベーションをやろうと思ってやれるというよりは、やらなきゃいけない状況に追い込まれてからやるというケースがやっぱり多いですね。Okay, Ricardo, do you want to talk about, we're going to talk about the first disruption, which was why you first, way before the pandemic, but with your restaurant, why you started moving to a more agile way of working. はい。 Back じゃあ in, Okay, sorry. so let me finish the question first. Please. Ricardo, thanks. じゃあ、リカルドさんの、レストランを運営されてるんですが、パンデミックが起こる前、最初のディスラプションに対して、どんなことをやって対応したかっていうのをリカルドさんに説明してもらおうと思います。Okay, please, Ricardo. So I started my restaurant in 1995. And back in 1995, we were very unique. And so we had very little competition. 1995年にレストランを開いたんですけど、だいぶユニークなやり方をやっていたので、あんまりその競合がいるという状態ではありませんでした。But by 2016, everything had changed, and we had become much more of a commoditized restaurant. We were very similar to a lot of other restaurants. And not just that, but the government had made some changes to the way that we had to distribute wages, and we were no longer able to sustain the restaurant as a profitable model as we had done for the previous years. で、2016年ぐらいになると、状況が変わってきて、似たようなことをやるレストランもして、競合が増えてきました。で、それと同時に、政府のですね、賃金に対する規制が変わって、従業員に対してどういう払わなきゃいけないっていう規定が変わりました。その結果、レストランを同じような利益率で、レストランを継続できるような状態で、続けているというのが難しくなってきました。I read two books that really made a big impact. One of them was Jeff Sutherland's Scrum book, The Art of Doing Twice the Work in Half the Time. And the other one was Team of Teams by General McChrystal, which talked about flattening organizations. で、その頃、いろんなことを調べたんですが、その中でやることにインパクトがあった本が2冊あります。で、1つがですね、ジェフ・サザーランドの書いた、スクラムの本ですね。で、半分の時間で倍の仕事をこなすという本です。で、もう1つが、Team of Teams で、米国のマックリスタル、元大将が書いた本で、いかにそのフラットで機能する組織を作るかという本です。And, I really loved the idea of sharing the vision with the team, flattening the organization, removing these layers of management that we have. And traditionally in the restaurant business is super hierarchical. And so I wanted to give it a go of having a much flatter organization.
で、その本の中でそのビジョンを共有して、フラットなチームでみんなで取り組むっていう間にものすごく惹かれました。で、皆さんご存知かもしれないんですが、実はレストランという業態は非常に階層的で、上から指示をするという形でずっと長いことをやってきました。So when I started to do that, my managers didn't want to give up power, and so they left. My head chef and my manager, and so I asked the team if they wanted to have a go at running the organization with me as equals, and they all said yes. So we did that for a few years very successfully. それを読んで、レストランの中で、要はフラットにしようとすると、やっぱりマネージャーはあんまり快く思わなかったんですね。それまでに持ってた権限がなくなるので。そしたら、そういう権限をずっと持っていたいというマネージャーは辞めてしまいました。で、マネージャーがいなくなってしまったので、私はスタッフと話して、こういう形でやろうと思うが、やれると思うか、やりたいかって聞いてみたら、みんなスタッフはイエスと答えたので、そういう形で、レストランを、運営し始めました。So, Ricardo, what happened? What was the change in the, say? We were just a team of teams. You know, we had the teams organizing their own schedules, their own rotas. We opened everything up to the teams, so there was nothing hidden at all. We made all the work visible, and so everybody felt that they were part of the decision-making process, and we took away individual people having to deal with problems, and we made problems that came up the whole team's problem. So we empowered team members to actually solve problems. で、組織は、チームオブチーム、チームが集まってチームが動いているっていうような状態でありました。どんなことをやらなきゃいけないっていうのは情報は公開されています。シフトをどうするかっていうのを、誰かが指示するわけじゃなくて、チームがその表を見ながら自分でやる。で、問題があったときに誰かやるってアサインするわけではなくて、問題があったね。みんなで気づいたらみんなで取り組む。で、それぞれ、チームメンバーがみんなが、そのチームの意思決定に関与するっていう状態になりました。And what happened with your profit? Like, did it increase? What happened there? Well, it was quite interesting because the whole thing became much more playful. And we, as you know, Gabriel, we used to play with turning off equipment and experimenting with different things to really empower team members to be ready when problems happen. And so all the team members started to get involved with how we were running the business. We managed to actually become much more profitable because we were able to not have to replace team members when they left. We ran with a much smaller team, and we reduced our payroll expenses from, well, historically they've been 25%. They went up to 40%, which meant we were making very little profit. And within a year of running a formal Scrum system, we'd gone down to about 32%. So we were back in profit. And what kind of profit change would you estimate? Like 10%, 20% more? What was the difference? Pause a little bit, please. はい、質問、じゃあそういう形にやったとき、収益ってどうなったんですかっていう質問だったんですが、答えは、チームはすごい楽しんで働くようになりました。いろいろ楽しみながらいろいろ実験するようになったんですよね。早めに機器の電源を切ってみるとか、いろんなことに、取り組んでいるようになりました。で、もともと政府の規制が入る前は人件費率っていうのは 25% ぐらいだったんですが、そういう、規制があったせいで人件費率が 40% ぐらいに上がってました。ただ、スクラムを使って、チームで取り組むようになると、誰か一人休んだからってパートタイムで誰か雇わなくても大丈夫なんですよね。チームが自分で考えてどうやったらカバーできるかって考える。結果としてより少ない人数で、しかも普通の負荷で回せるようになったので、スクラムでできるようになってから、人件費率は32% ぐらいまでに下がりました。
Okay. We went from a break-even point to making about 9% profit in the first year, 16% profit in the second year. And then we fluctuated in the next few years because we were growing a second business. We were opening another restaurant. So we invested a lot of our money, but our operating profits were sustaining around 16, 17%, which a year before that, we were in a position where we probably would have had to, had we not changed, we would have had to close the business because we just weren't making any money at all. で、その規制に対応した直後っていうのは、損益分岐点ギリギリかちょっと下回るぐらいだったので、全然利益が出ない、ビジネスを畳まなきゃいけないという状態だったんですが、こういうやり方に変えた直後、1年目っていうのは、利益率は9% ぐらいになりました。2年後には 16% になりました。それ以降、実はそれぐらい 16%、十数%の後半ぐらいをずっと維持してるんですが、それはなぜかっていうと、3年目ぐらいに新しいレストランを開店したからなんですよね。その、上がった分というのを、投資をして新しいレストランを開くということができるようになりました。そういった意味では、そのオペレーションの、日々の運営のコストについてはずっと 16%、この規制が起こって一番、人件費が上がるという問題を抱える前の水準を、ずっと維持していました。So after a while, that first disruption becomes the standard operating procedure. というわけで、一番最初、その、破壊的な、が起こったのは、標準作業手順を作るというやり方でした。And people get really used to that they think they're doing well, doing incremental innovation. こうやってやり方をチームで共有するということができるようになったので、継続的にこういうイノベーションを続けていけるということができるようになります。Yeah, but the gods of chaos have a different idea. ただカオスの神様は別のことを考えたんですよね。The second disruption that happened was one we remember, the pandemic. で、それが安定した頃に2つ目のディスラプション、破壊がやってきました。パンデミックってやつです。So in the UK, I think you had 2 days notice, Ricardo, that the restaurant was closing. Is that right? I think, well, we had the formal notice on the day, and it was at midnight tonight, you're closing. パンデミックがあったとき、UK では店がシャットダウンされたんですが、2日前ぐらいしかの通知がなかったんですよねっていう、ガビの質問だったんですが、リカルドの答えは、公式には、レストランを閉めなきゃいけないっていう通知は当日の真夜中にやってきました。当日の真夜中にやってきて、明日は店を開けちゃいけないっていうんです。I was in Japan and I came back to London. And suddenly, no restaurants were open. You couldn't buy food easily. That was the supermarket I went to do my shopping. 実はそのパンデミックはこれが起こる初期っていうのはガビは日本にいて、それから、UK に戻ったんですが、戻ってみると、レストランは全部閉まっていて、でスーパーは食料品は品切れしていて、なかなか手に入れるのが大変という状態でした。And so the problem is, these people need food. And I was speaking to Ricardo every day, and it's really interesting that they had to switch their business model within 5 hours. というわけで、食料の調達が、みんな苦労してるっていう状態で、そこでリカルドとは喋ったんですが、リカルドは仕事のやり方を、ビジネスそのものを5時間で変えるっていうことをやってのけました。How did you decide what to do, Ricardo? Kiro. Okay, じゃあ、リカルド聞きたいんですけど、そんなに早く変更するって、なぜ決められたんですか？ We decide, well, I mean, I decided very early on that whatever happened, we didn't want to close. And we wanted to be of service to the local community. And so we decided, I asked the team if they were willing to work with me. And
I think over the years we'd played a lot. We played a lot of games. We'd done. We had. We'll go through this, Ricardo. Kira? OK まあ、実は変えるよという判断は割と素早くすることができました。というのはチームで、まあ、レストランの運営チームでは、まあ、いろんなことを、まあ、遊んでたんですね。プレイをしていたって言ってます。まあ、その結果、まあ、いろんなことが起こるっていうのは、まあ、遊びの中で実験していたので、あ、こう変えるよっていう判断は割と素早くすることができました。Please move on. Ricardo, tell us about this picture. Ricardo? Oh, we've lost your voice, Ricardo. I'll tell him. Okay, so with Ricardo, it was amazing. Overnight, while the last customers were there, they reorganized into a deli supermarket. というわけで、翌日、レストランが開けないっていうことが、まあ、分かったので、レストランの中身を、中の机の配置を変えてですね、翌日にはレストランをデリにしてしまいました。Yeah, because a business, with disruption, you need momentum. You can't lose momentum. If you close the doors, your business can die. で、こういう時に対応するのは、一旦止まるってなかなか難しいんですよね。一旦止めて人が来なくなってしまうとビジネスは死んでしまいます。続けるっていうのが大事で。まあ、そうしたら、店を開けた状態のまま、やることを変えるっていうのをやってのけました。And they even moved the tables while the last customers were having dinner, the last meal. They were moving everything around, reorganizing the restaurant. 実は前日にまだ最後のお客さんがいるといううちに、その机の移動など、テーブルの移動などは始めてしまいました。And the interesting part of the story is how this happened. So how they could move this fast. で、なんでこんなスピードで変えられたのかっていうのが面白いところですよね。So, Ricardo, is the microphone back? No, I think we've lost him. Okay. No. I know his story so well because I spoke to him every day. Okay, the first one is autonomy. So when the picture underneath of the Formula One, where people can do things and move so fast working together, because of running an agile restaurant, people already knew how to take responsibility. で、下はF1 のピットクルーの写真なんですけど、まあ、それぞれのクルーは何をやったらいいかっていうのも分かっているので、まあ、自律的に動ける。まあ、結果として、ものすごいスピードで、タイヤ交換ができるということになるんですが、まあ、リカードのレストランも一緒でですね、チームメンバーは何をしなきゃいけないかっていうのを分かっているんですよね。で、それぞれが分かっている上でチームで動けるので、ものすごい、状況が変わったとしてもチームのまま動くことができます。This picture is interesting because you can't get supplies. Your restaurant closes and nothing's open. No stationery stores, nothing's open. で、シャットダウンされると他の店も閉まってしまうので。So everybody in the team already knew how to, you know, make something from anything. And the picture on the top right, Ricardo was taking his dog for a walk and saw a shop. It was closing down and they were getting rid of all the DHL boxes. So he pulled over and asked if he could have them to use them as delivery boxes because they had nothing to deliver supplies in. So it's this innovation spirit. で、まあ、店が閉まってしまうと、そのデリを運営するために必要な資材っていうのも買えないんですが、まあ、実はリカードが犬を散歩させているときに、まあ、そうやってビジネスができなくなった会社が、まあ、DHL の箱をですね、捨てようとしているところに気がついたので、あ、それくれないと言ってもらってきて、まあ、デリの箱に再利用するというのをやっていました。まあ、いろんなとこから必要なものを見つけてくるっていうのは、まあ、チームができるようになっていたんですね。Also, Gabrielle, can you hear me? We can now. Okay, One little point on that. Oh, go ahead.
I was just making sure you could hear me. I'm back on. I don't know, something went wrong with my audio. Okay. So So these people, so you know, in the restaurant, Mhm. the government would pay them to stay home, but they came into work because they loved working and wanted to have purpose. And because the vision is all about the outcome to serve customers and the community, they came into work anyway. で、その頃実はお店をシャットダウンするので、政府が休業保障をしてくれたんですよね。だから人は働きに出なくても政府が代わりに給料払ってくれるっていう状態だったんですが、そこのチームのメンバーはその食料品を地域の人に届けなきゃいけないっていうことを仕事をしたかったので、休んでればお金ももらえるにもかかわらず、チームメンバーは出勤していました。Tell us about this picture, Kiro. そうだ、リカルド。Ricardo, you all look the same. I said we used to play a lot of games. So one of the games in the restaurant businesses, I remember in the special forces always used to say, 2 is 1 and 1 is none. You know, if you have 1 of something, you never have anything because things always break. Kiro. で、実はレストランなんかすごい実験をやっていて、特に軍隊でやってるときは、人しかないものはないものと思え、必ず機械は壊れるので、で、使える状態にするには、2つ常に用意しておかなきゃいけないということを、徹底していました。So we would play a game with the teams where randomly we would just go with a red sticker and say, the coffee machine is out of order. What are you going to, for 1 hour, you can't touch the coffee machine. What are you going to do? To see if they had learned the backup systems, because we have a backup system for everything. And this one is the pizza oven. You know, we have a double layer pizza oven. Wait, Kiro. Okay, I get it. So I know the story, so I can tell. で、というわけで、その機械は必ず壊れるものなので、その壊れた時に仕事が続けられるかっていうのを確かめなきゃいけないです。で、いきなり壊れると大変なので、時々レストランではこうやってですね、オーブンの片方に、このオーブンは3時まで壊れてることにするっていうステッカーを貼ります。そうすると、レストランのスタッフはそのオーブンは3時まで使えないので、で、その使えない状態で、普通にレストランが運営できるか、それを、ひたすら、実験、練習、訓練しているということになります。It really comes down to this whole thing of teaching team members how to make decisions for themselves. So we would always do this at a time when there was the least experienced crew running on that particular day. Nice point. で、これずっとやっていて、それができることは実はそのチームメンバーが正しく判断をできるのを助けることになるんですね。というわけで回ってきたときに一番その経験が少ない、スタッフで運営したときに限って、このステッカーを貼り付けるっていうのをやっていました。And Netflix does this with their chaos monkeys. They deliberately try to break things. And when people tell me, oh, yes, we've tested, our systems will survive, you always want to try to break them. See what happens. で、ネットフリックスはカオスモンキーって言って、サーバーを勝手に落としてちゃんと復帰できるかっていうのをやってました。特にリカバリーのプロセスとかリカバリーの仕掛けっていうのはあるよってみんな言うんですけど、それが本当に動くかってあんまり確かめてないんですよね。で、リカルドのレストランは実際にそれが壊れた時どう動くかっていうのを常に確かめている。っていうことをやることで、チームの運営能力が上がっていくっていうことをやっていました。Maybe agile coaches should be called chaos monkeys. We should cause chaos. で、アジャイルコーチはですね、カオスモンキーって名前をそろそろ呼び名を変えたら本当はいいんじゃないかと思ってます。Can you talk about outcome-driven purpose and this story, Ricardo? Because this is the spirit of how I think your restaurant does so well. Well, I think that we, of course, we're in business and we need to make money, but money has never been the driving motivator behind that particular business. It's always been to be of service to the community. We are a local neighborhood restaurant, so it's. Kira. はい、
ビジネスをもう継続するためにはお金は稼ぐのは重要で、お金稼ぐことは大変大事なんですけど、そのお金を稼ぐこと自体が、その我々を、動かすモチベーションになってたわけではないんですよ。なったことはありません。で、私たちがやりたいのは、その、近くのコミュニティに対する、いいレストランでありたいということなので、そうやってコミュニティに、貢献するためにどうできるかっていうのが、常に考えていたことになります。Yeah, so we did a lot of market research right at the beginning. It's like, this whole discovery side of, what do people really need right now? It's just like they don't, half the supermarkets, as Gabrielle showed you, half the supermarkets were empty. They didn't have toilet paper. They didn't have the basics, So we were phoning people and emailing. We have 25,000 emails from our local customers. And so we were emailing people and asking them what they wanted. And we sent this letter out, which basically told the locals that we were there for them. で、というわけで、そうなった直後、じゃあ近くのそのコミュニティの人たちは何が必要なんだろうっていうのを調べました。で、近くのスーパーは、いろんな生活必需品がなくなっていたり、運ぶ公共交通機関が止まっていたり、メールを送ったりした、で、やり取りもしてたので、そこの人たちにメールで送って何がいりますかということを尋ねました。その結果として、デリなんですが、ホームデリバリーをしたり、買い物を代わりに行ったり、で、病院に送迎をしたり、緊急に壊れたものを直したり、そんなことを私たちはやりますよというのをお知らせして、コミュニティに貢献するという活動を継続できました。And so, again, this became the new normal, right? This became the standard way of working, being even more serving the customers. So this goes on for a while. で、こういう形で、新しい仕事のやり方っていうのがだんだん定着していて、コミュニティのために、いろんなことをやるっていうことを、その品質を上げる、継続的に持続的なイノベーションを行えるっていう状態になりました。And most of the restaurants around these areas closed. So the fact that they survived and still thrived was amazing. で、多くのレストランは、閉じてしまったので、生き残れだったり、再開できなかったりしたんですが、リカードのレストランは実は閉じることなく、レストランという営業形態ではないのですが、地域の人に必要なものをずっと提供し続ける、その過程で、生き残ったということになります。So sometimes innovation isn't, maybe people get even bored or just want to change. Sometimes, you want to innovate because you almost get sick of doing the same thing. で、人によっては、この同じことを続けるっていうところに、飽きてしまうっていうところがあってですね。そういうところは、継続して、なると、実はその違うレベルのイノベーションがやりたくなったりもします。Because Ricardo is one of the most amazing sort of agile thinkers I've ever met. And so he wanted to serve customers across the world. That's why we work together with organizations, because he needs to do more. He wants to serve better than just a restaurant. で、リカルド、その私が会ったことの中で、要は一番アジャイルな人なんですけれど、で、リカルドはこうやってレストランを通じてコミュニティに貢献するってことをずっとやってきたわけですが、他のところにもできるんじゃないか、他のところにも貢献することができるんじゃないかということを考え始めたわけです。So we thought about Ricardo's story. It's no longer a restaurant. What is Ricardo's? And it actually is a really interesting way of learning to think differently and solve problems. So we said, well, if we wanted to do this differently, what could we do? Could we turn Ricardo's? This is a picture from a class where we said to the team, how do we do something different? And this is this idea of, could we create a training place for executives and companies to learn how to think and innovate differently?
で、リカルドの話はここからも続くんですが、もはや、レストランの話ではなくなります。で、これは、ガビーがやってる、トレーニングの例なんですけれど、こういうことをやっていて、じゃあ、そのエグゼクティブの人たちっていうところに、どういう場所であれば一番良い、トレーニングの場所になるんだろうっていうのを、いろいろ検討をし始めました。I don't know if you want to talk about, Ricardo, how you ran the quick experiment to ask if there was interest, and then how you moved into the Florida scenario. So maybe you could talk through that. はい、じゃあ So そこ what's で happening? はい、レストランから今の状態になるまでの話を簡単に説明してもらえますか。Okay, please go ahead, Ricardo. Well, I seem to remember homework was to reach out to somebody and find somebody who might be interested. And so for fun, that afternoon and early evening, I just put a few messages out to friends on LinkedIn. And we got quite a lot of interest. And one of them, I'm just trying to think of the timing. This is probably pre us deciding to move to Florida anyway. But there was a friend of mine in Florida who said that they were very interested in doing some business out here. And I got two other people long term who'd be very keen to run, maybe even with talking now in terms of actually somebody wanting to take over a restaurant, not necessarily my particular restaurant, but a restaurant as a training venue for agile training. っていうところをやってるときに、簡単に本当にニーズがあるのかっていうのを調べ始めたんですよね。こうやってチームを作ってチームが自律的になって動くっていうところがあったので、じゃあレストランをそのトレーニングの場所にできないんだろうかっていうことを考えました。そこでリンクトインの友人たちに、何人か聞いてみたら、結構な量の興味がある人がいるってことが分かりました。それと同時に、別にどのレストランでもいいんですけど、そのレストランの運営をするためにこういうやり方を学ぶっていう興味があるっていう人がいるかどうかも調べました。そしたらそちらも、興味がある人がいるってことが分かりました。Was that what you were getting at, Gabrielle? Yeah, and then tell us again, because you've done all of this, now that you talk about the move to Florida and how the restaurant runs today. Right. Well, this is the, sorry. Go ahead. Okay. No problem. This is very exciting for me because during lockdown, we couldn't see, our son lives in New York and we couldn't see him for 2 years. And so my wife and I decided we were going to get a business visa and start something in America. And so we're now here. で、お子さんがニューヨークで働いてたんですけども、このパンデミックのやつがなかなか行く状況がなくてですね、もうちょっと、ちゃんと会えるようにしたいということを考えて、じゃあそうしたらなんかアメリカで仕事をした方が良い気がするねというので、奥さんと一緒にアメリカの、ビジネスビザ、働けるビザを取って、で、今、リカルドは今、フロリダに移動しています。About a year ago, we moved to Florida. We bought a house, and we've been building it. We just finished in the last couple of days, so we're now unpacking everything. And so it was a great opportunity to put this to the test. We have no managers in the restaurant since 2016, so it's I'm now running the restaurant I'm on Zoom with the team with the daily stand-up. We have 2 pre-shift meetings a day. はい。で、実は、リカルド1年前にフロリダに越しておきて、で、家を建て始めたんですが、実は家が建て終わったのは数日前で、今一生懸命荷物を広げて入れているところです。で、レストランはですね、実は社長、私はそのレストランにはいないことになります。で、毎日、デイリースクラムのミーティングをズームでやって、あとはシェフたちのミーティングをもう一回やって、で、完全にリモートでレストランを運営しています。
So congratulations for finishing your new house. Thank you. And we have 2 meetings a week on Rota on organizing the scheduling for the team, all on Zoom. And I think the team are much happier without me there because they're totally empowered to really run the restaurant. Before, I was always there as a sort of figurehead, but now I'm not there anymore. I'm there, on Zoom a couple of times a day or on the telephone when they need me. But generally, they're doing an incredibly good job. はい。で、あとはまあ週に2日ぐらい、これもまた Zoom で話して、まあレストランの運営について話すミーティングがあるんですが、話しているとですね、どうやらレストランのスタッフは私がレストランにいないことを大変に喜んでいるように見えます。まあ、エンパワーしてるとはいえ、私が横にいると、まあ、睨みが効いたりしてしまうわけですが、私完全にズームで何もできない状態であるんですが、まあ、それを見てチームはもっとそのパフォーマンスが上がって、で、しっかりマネージャーがいないレストランがうまく回っているように見える。まあ、それを見ているのはすごい楽しいです。Hiro, are we finished time-wise? Do I need to? I think, yeah, it's 5 minutes over, but I got a little permission to. Okay, just a bit of wrap up, because when we work with big organizations, this is what we do in normal work. So we give people problems to solve, try to get out of the way and help them solve it. But you take them through training where you help them as you go. You start giving things like taking things out, like the pizza ovens, doing things that get people comfortable with this way of working. で、まあ、こういうやり方でやってるって実はその大企業で、まあ、イノベーションを起こすっていうところはやり方と一緒で、まずその、いろんな邪魔なものを取り除いてですね、チームが快適に仕事をやれる場所を用意する。まあ、その上でチームに問題を託す。まあ、やり方を指示するんじゃなくて、解いてほしい問題を託す。まあ、そういうやり方をすると、まあ、大企業でも同じようなことが起こるではないかというふうに思っています。And we talk about, instead of products, we talk about services, because it's all about how do we serve our customers. So if you're in HR, your customers are the employees. Your job is to help them be happy and have a good environment. If you're a manager, you serve your employees. If you're building building services, you serve your customers. So it's all about how do we serve our customers best. まあ、というところで、最近はそのプロダクトよりそのサービスっていうことを考えるようになって、まあ、サービスと考えると、プロダクトがなくても、企業内の組織っていうのはサーブする相手っていうのは存在するんですね。で、人事部門っていうのはサーブする相手は従業員ですし、マネージャーがサーブする相手はそのチームのメンバーたちです。まあ、それをサーブすることをよりよくイノベートできるかっていうのを考えると、まあ、良いイノベーションっていうのが起こしていけるようになると思います。Yeah, and that, maybe this is too much, but it's really interesting for, say, an insurance company. If you think products, you have one box product, like car insurance, Kiro. で、昔はプロダクトっていうのは、まあ、箱に入った一つのものというふうに考え、まあ、リボンつけた箱の絵をよく描きますよね。When you think service and serving customers, today they want car insurance, tomorrow ride sharing insurance, next year drone insurance. You just keep continuously serving new needs. で、まあ、この前、まあ、今やってた、まあ、自動車の保険の例ですけど、保険が1個いるというわけではなくて、今日は車の保険がいるけど、明日はライドシェアの保険がいる。まあ、次の日はまたレンタカーだったり、まあ、そういう形で、欲しいサービスで日々変わっていくことになります。プロダクトが全部ではなくて、貢献できる形を継続的にできることというのが、まあ、次のイノベーションにつながっていくんではないかというふうに思っています。Any thoughts from you, Ricardo? So, I just think that, for me, it's more on the team level. It's teaching the teams to really change the DNA of how they operate, where people are no longer expecting
somebody to tell them what to do from a sort of supreme architecture viewpoint, and that everybody becomes involved in the emergent nature of what your product becomes. So you don't really know what your product's going to be. It's not like we set out and we have a blueprint from day one. We allow with the team, with the customers to collaborate, and it becomes a much more fun game, I think, to play it this way rather than having a very heavy command and control environment. で、ここの変化で求められては、DNA レベルみたいにその考え方が違うっていうところで、チームがまず理解しなきゃいけないのは、もう誰もこれをやったらいいよって指示してくれる人はいなくなってしまうということなんですよね。で、どんなにうまく頑張って設計しようとしても当たるものは作れない。その結果、そのチーム、それぞれの人たちが自分で考えて、で、体験をしているうちの状況をまたいで意思決定に判断して、よりやり方を変えていく。それが結果として、より楽しいですし、より価値の高い、サービスを作っていく、より大きなグランドデザインになってきてるんじゃないかと思います。もう、コマンド&コントロールっていうのは必要ないってことが分かったんですね。Okay, we should let you go, but domo arigatou gozaimasu, both Kiro and Ricardo. OK。はい、どうもありがとうございました。はい、ありがとうございました。Thank you. Thank you. Thank you for joining, Ricardo. はい、ありがとうございます。Thank you. It's a great pleasure to be here. Thank you. そうですね。ディスコードを見て、特に質問っぽいものはないんですが、皆さん、楽しみながら、リカルドさんが楽しみながら、仕事をされてる、皆さんメンバーも、楽しみながらやってるってところが、皆さん共感されてますね。やはり、今最後ありましたけど、コマンド&コントロールじゃなくて、現場の人たちが自分で考えて、やることを決めていくっていうことが一番、成果が出る、アウトカムが大きいだろうなと改めて思いました。Okay, so thank you very much for the presenting, Gabby and Ricardo. So there's a text comment happening on the Discord channel, and then all the people are enjoying your talk, and then finding so good that all the team members having fun playing with their work. That's a really good part. Thank you very much. We need the Japanese restaurant tour with Ricardo. Learn Agile in the restaurant. Yeah. We like to invite you here, Ricardo, in time. そうですね。今ちょっとジャパニーズレストランってありましたけど、金沢にぜひ来てください。はい。皆さんで。レストランもこうやってやれるのがあったら、リカルド呼んだらいいねって話を。そうですね。なるほど、なるほど。確かに。But if anybody comes to London, please come and visit. You come as our guest. ロンドン来たらちゃんとリカルドのレストランにみんな来てね。そうですね。はい。後でいいので、はい、レストランの名前と住所を教えてください。ディスコードに貼っておきます。はい。はい。はい、ありがとうございます。はい、どうもありがとうございました。はい、皆さんもありがとうございました。This is the end of the talk. はい、終わりましょう。バイバイ。